Go on. Agor drws. Na, mae yn gorau sti, ti'n just gorau proper yank iawn iddo, go on. Go on. Agor drws. Be ti'n neud? Agor drws. Yn dallt dwy iaith fel bilingual Iawn, mêt. Hablo Saesneg, ni sbreced y Cymraeg Aramaic, Ardeveic, ti'n hanner gall Rhwng dau feddwl a bob un yn waeth na'r llall Ti'n iawn, mêt? Ti'n iawn, mêt? Reit, da ni ddigon o poetry yma wan. Off bechod Linda Lunch, druan. Dwi'n coelio, mae jyst byth gweld hi eto. Oedd hi jyst gymaint o gefn i fi, sti. Best mates. Oedden ni'n siarad sti am ages yn Summerfield yn y meat counter cyn i fi troi'n veggie a am oriau fyd yn y bus stop cyn i fi basio'n hesti a dwi'n teimlo bach yn euog cos os o'n i 'di bita cig a ddim pasio test fi o, sa'n 'di cael gymaint o adventures efo'n gilydd ond gawn ni byth hynna wan na. Best mates efo Aunty Linda. Ie. Ie. Oedd hi yna i fi, Colette. Pob amser cinio, gwên yn ei llygad a chips yn ei llaw, ffagas ar ei ffedog. A Fisher ar ei phen. Dwi jyst ddim yn coelio, na i byth gweld hi eto. Swn i'n neud wbath, gallu jyst troi nôl sti yr amser a deud diolch chdi, jyst yr un waith eto, am y chibap na yn blwyddyn wyth. Oeddech chdi ffrindiau Facebook efo hi 'lly? Oedd hi'm ar ryw hen betha fel 'a. Hen soul oedd hi. Yym, ti siŵr 'chos Dwi'n meddwl bod fi'n ffrindiau efo hi arno fo de. Linda arall ti'n meddwl am sti? Ti'n cofio Linda Lôn Gefn? Ath hi efo Keith do, Keith Bara Brith. Dwi'n gwybod sa'n man efo, sa hi di adio fi. Met, Linda Lunch Jones, 20 mutual friends. Na, na, dim, dim Linda yna, di na? Linda Lunch Jones works at Ysgol Sir Thomas Jones, went to Ysgol Sir Thomas Jones. Y peth ydi, oedd hi byth arno fo nag oedd? Oedd hi arno fo bore 'ma de. Bora 'ma? Oedd hi arno fo bore 'ma. Posted, in for sale, Anglesey. Unrhyw un yn mynd i Grebrwng isio lift. Swn i'n gor'o' rhoi seti cefn lawr a agor bŵt ond ella sa ni just about gallu ffitio'r arch i fewn. Un bach o'dd hi 'de. Mêt, Aunty Sheila sy 'di marw. Ma' Aunty Linda yn mynd i Crebrwn Aunty Sheila. Sheila sy 'di marw? Oh my God! O'dd hi fatha... O'dd hi fatha teulu i fi. Dyna o'dd hi de, Aunty Sheila. Chdi'n ffrindia socials efo hi 'fyd 'lly. On mi o'n i. O. Reit. Be' nawn ni? Cychwyn? Ia, na, dwi isio nôl cardyn gynta a 'dyn... Be' ti'n neud wan? Y gofyn i Linda Lynch os ti isio lifft? Ti'n meddwl? Iawn. 'Di o'n ddrwg os dwi'n rhoi llun fyny ar y socials cyn, ta ddylswn i aros tan ar ôl, ta ddim neud o gwbwl? Ddim o gwbwl. O dwi 'di neud o'n barod. Be nes di roi caption RIP a emoji honna iddi? Nain 'di message o. Pob lwc yn cwrt heddiw boi! Ww, ddim parch mêt. Dwi'm yn cwrt heddiw. Wsos nesa dwi'n cwrt, a dwi 'di deutha hyn 'tha 100 gwaith. Bechod mynd yn hen mae. Reit, tyd. Bechod mynd i home fydd hi. Chdyras. Be dwi isio yma wan? Just cardyn. A presant. Su fath o bresant? Voucher? O, be, just fflich ddo fe mewn i arch. Pwdi, ffaro, joio dy book token yn y nefoedd, Linda. Sheila. O, ie. Ti'n ôl y llada chdi, ond ges i presanta ar ôl i dad farw, do? Sut fath o bresanta? Ges i watch, jacket, car ma. Pethau'n y will oedd hynna, ia? Ah, ah, ia, ia. Dwi ddim eisiau presant, nagos. Reit, oce. Okay. Jesus Christ. Excuse me. Paid ag agor ffenast. Excuse me. Meiddia agor ffenast. Hello, darling. Hello, can I just... I'm looking for a beach. A beach in Amlwch? Yeah. Over there, Shobet, Shobet. Sam, just follow the signs for Amlwch Port. I'm on holiday. In Amlwch, I'm going to a funeral. Yeah, been to Anglesey a few times before. Stayed in Rhosneigr a couple of times. Weird. I've got to go. Oh, you've got to go to Rhosneigr. It's lovely. Fish and chips on the beach. I've- I'm Dave, by the way, Dave Foreman. O, Dave, Dave, sbia hwnna. What is it? What is it? I don't see anything. What are you talking about? 40 likes, mate. Awe. Oedd y dechrau. Hiya. Di Dave di mynd? Pwy? Dave ar ei holidays, mwydryn uffar. Neith hwn. Ar ei holidays yn Amlwch with sympathies. Oh, ma' hwn yn berffaith. Dechrau efo Annwyl Linda. Annwyl Linda. Sheila. Sgyn ti Dipex? Oh, Byna i jyst sgriblo fo allan. Na, na, paid â neud hynna. Oes 'na ffordd i chdi just tro l fewn i sh... Annwyl Shinda. Sorry. Swn i'n feddwl fi. Na, sgwenna, sgwenna, sorry. O, be, soz. Soz Sheila bo chdi di marw, boi. Sos. Hold on. Na, dim i Sheila ma hwn. O, diolch i Linda na di, dim Linda sydd di marw. Be di enw gŵr hi? Dwi'm yn gwybod, checio profile hi. Ei, chdi'n cael go na fi gynna, not appreciated. Ges i 50 likes ar y llun na, so... William, siŵr iawn. Ia, Willy bach, siwr. O'n i'n meddwl, pam bod o'n crio am peth charity na, dim ots, bechod. Yn cael bwt. Yn coffee morning. Bechod. Oce, oes 'na ffordd o newid Shlinda fewn i William? O, diolch yn edrych am byd rhan, fi jyst sgriblo fo allan. Na, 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 paid yn hynna, cos wedyn, ti'n meddwl, jyst yn dweud sori. Fatha, sorry am y mess. Reit, oce. Willy. Full stop. Sorry am eich collad. Full stop. Say a call. Sus. Ma' hwnna'n berffaith. Willy, dran. Mewn ffordd mae o, yndi? RSVP. RIP. Get in. Sdi joio hwnna ta? Do. Ti'n meddwl, do, nes i joio, ond beth pwysig ydi, dwi'n meddwl sa Linda di'n joio fyd. Bysa, sa Linda di joio. Mm -hmm. Aeth o'n istan cefn, aeth o di mewn hanner ffordd drwodd, allan o wynt i gyd o. Na, sa Sheila di joio, sa i really di cael an amazing time yna. Wel, dwi'n meddwl sa well gyn Sheila fod yn bingo fo mêt i, na mewn arch mewn rhyw eglwys tamp, dim di bod ynddi ers iddi brodi. Ond ai, fel ti'n deud, ie, yeah, sa i di really joio fo. Sheila yn licio bingo doedd. Oh, dwi'n llwgu fan, sti. Lle mae parti yma ta? No idea, ond o'n i'n meddwl de, nawn ni just dilyn y mourners, ie? Lle sa chdi cael te crib? Oh, just Kevin Dibs, mae'n siŵr, ie. Be, lle mae Club Cheese ar Bank Holiday Weekend? Oh, maen nhw'n symud. Be, Club Cheese? Na, na, mourners. O, tyd ar ei hôl nhw te. Ei, oedd y sandwiches yna'n interesting, doedd? O'n i eitha licio bod nhw wedi gwneud enw Sheila efo bechdanna tuna ag egg mayonnaise. Ti'n meddwl, efo bloda sa chdi'n neud usually, ond ti'n meddwl, mae'n neud sense efo Sheila, yndi? Dyna sa isio. Touch o class. Ai, be gys di ta? Ges i chicken, quiche, scotch egg. Oh, chocolate fingers all the way. Be nes ti just gafel yn y bocs i gyd yn un o'n Tupperware chdi? Oedd o pob rhy brysur yn bita sandwich i Sheila, so o'n i'n meddwl, fatha pam ddim, ie, ti'n meddwl fel? Oh, col. Mae met chdi nôl. O, fet, me, o, gwranda, paid ag o ffenast. Oops. Hello. You're looking. Looking for directions? Just cael ffenast, Simon. Na, na, na. Dwi'n meddwl bod o'n docio. Are you looking for a meet? We got chicken drumstick, Dave. Yeah, I'm in the car next door. If you fancy joining in. They've installed CCTV over there, Dave. Well, I like the risk. So, you won't be joining me then? No, probably not, Dave. Stops dry clean only, mate. Oh, well, Sorry. you know where I'll be. Not feeling it. Be sa chdi'n neud beth fel O, be, efo chdi'n car? A, dwi'n bo. Lla. O, dim os ti'n bita Scotch egg fel 'a. Pam na fyma dyn ni landio bob tro ar ôl crip rownd da? Iawn, mêt. Ti'n iawn, mêt? Ti'n iawn, mêt? Ti'n iawn, mêt?